Hina hi fanele tlangi phela. Ha fana mina Thomas wo mi hi langutisini mara. Mina ni koti ku hambanyisa ta vula sweswo. A yi fani mara ma yi vona langutiseni kahle. Mina no va cheese boy ngopfu. Na dya hala. Mi na mali. Nine. Mi mali yi kola. Mali yi kona, mali ya sikhuluma va. Ha hinkwenu hi ho va na mali, hi na mali hi two. Mani vulavula hi cheese boy sweswi. Ya, ani wa ri mfana. Na a na dya mara na musi kahle. Wa ri mfana. Ni vona cheese copy ya wena ku xayini. A ni tirha hi swin'wana, mi ni tirha hi michini wa yo durha. Bo swa wo kira michini yo durha kira swin'wana. Ah, swin'wana I fanele swi nga hambani ka hena. Swin'wana xi humesa mabundza swi kahle xi nga xi. I fanele kira hi michini. No dya mara ka wena. Mara yi fani ngopfu a ti. A hi va langutisi va hi vona. Mina ni vulavuli mina. Ya, mi ta byela kahle mi ri lowu a nga vulavuli, mi vula njhani sweswo? Mina ni vulavuli mina. Mina hi mina boss ya yena, mina n'wi rhuma, ni n'wi lerisa O ku ri lerisa. a vulavula. Ya. Ku ri ho vulavula hinkwenu hi nghenelelana, swi nge twani, swi nge khomani. A hi vulavuli hi nghenelelana sweswi. Rini? Ya, wa swi vona. Wa swi vona. Ma swi vona? Swi nge fambelani, swi nge nandzihi. So swa tswa a nyika mina chance ni vulavula as ku ri yena a ni rhumaku. Swa twala musi ne. Va swi twa kahle. Eish. Ha mara hambi kha ni dya aka yena ko vo tala ha dya ka vo tala ni vula ku hi ku saseka. Dya Va ri n'wana nga saseki va hemba hina hi cheese boy xem. U dya yini ka mina? Yoo, hi ti cheese boy. U dya yini ka mina? Ka wena ni ri vona wena langutise kahle. Langutisi, ho ma twisi Jesse. Langutisi. Ene va vula na vanhu ku mi ni kahle se a ni chava ku vula ku nga ta kwata wena. Se na sweswo va ta vula kahle lava ka switwa. Hi lava i va sosometaka va ta vula swi A ni kahle. ku na munhu ni sosometaka yini sosometaka. Na mina ni ku na lava sosometaka va ta vula ku na mina va sosometa strong a va ba. Nhloko yi hisa. Eish. Munhu un'wana na un'wana i ta khuzela lowu nga wa yena. Na va ta ni vona kahle na body ku loko ni ku saseka hi vula yini. We huma ngopfu wena, ma ni vona ngopfu la. A ni nga byela ku ni endla swona, ni mina ni endla swona. Bo mi nze ni petseka ntala wa matshan'wini fa ni tshamiseka kahle so. Na mi petsekile, va ni tshama kahle va va njhani? A ma na dya xem. Loko vo vona na body va nga swi vona ku ha xisa lexi xa. Ya, ha na dya. No ni nga tiva ka mhani vo va ri yini ku ani swi nga endleka mara na swi twa vo tala va kha va vula va ku ai we boss kahle ku kusuka ka Thomas. A ni swi tivi why? A ni munhu wo prata too much nkingha ya mina. U no prata mi nge swi yimeli, mi nge ti yimeli kahle kahle. Se mina vulavula ngopfu. Too much. Mara leswi wa kota ku vula ku wo ni rhuma ke ni vona njhani? Na ku rhuma nkarhi wun'wana. Oh, u vula, oh, ka swa business wo ni rhuma. Na ku rhuma ka business mara wa pfa yi jaha, yi jumpa yi nghena ka swin'wana. Ka swin'wana. Ni nge ni nge tswaka too much, ni to tikhoma kahle ni va xava. Ya, mara mi swi tiva leswo tala swi vulavulaka ka business i swi huma hala. Ya. Ya, mina swi tshama hansi swi hleriwa ku hi boss endla 1 2 3. Ya. Fana sweswiwa hi nga live kwalawa. Hi lo plana ku kwala le 2 sweswi. Yes. Ma swi twisisa musi. Khale mi nge tshami hi vona. Sisi ka March lockdown hi khomi hi vona sweswi hi va hi postile mara ku nga live. A ko va just a picture. Ma sweswi live kwala. I mandzwela lowu wa ndzeni. Ma hi vona musi the twist triple T. Ya, i mandzwela lowu ndhawu. Majaha ka bungeni ka n'wamhandzi. Vanhu vo tiva timhaka ta vona. Ya. Ni kombela ni ta ku baza ri khale, ni busy nyana. Ya. Ya, ni busy. Van'wani va ri mo rhandza E. Ene a hi swi tivi ku va rhandza, wo twa hi n'wina. I yini ku rhandza E mara? A swi twisisi ku yini. Naswona ku, Nakona wanuna wo njhani wo chava wo chava vavasati? swa, hi fanele hi nga hundzi hi swilo. N'we, vavanuna va rhandza vavasati. Yeah. Mara hi laha hi vulaka ha va rhandza. Vo hi rhandza vavasati. Va hi tsakela, Ene hi nge va hlongoli. Ene loko wa tiva ku i munhu eku hanyeni, i nga zondiwa, hleviwa, a wu hanyi. Ya. Pfumela, i fa hleviwa, zondiwa, mani, ku menemene, va ndla hinkwaswo. Wa swisisa. Mara lexi salaka, va nge ku teki nyiko ya wena, va nge ku tekeli next. Mm-mm. Yes. Ya. Ha, mara mali yi kona. Hayi, oh, vele, oh, swa tikomba. A banga ri kona, shame. Swa tikomba. Mitirho ya vulavula. Swa tikomba wena dadewethu. Hayi, yo yi kona, swa ku xava swi kona. Ku va ku lava nge, lava nga na mali, a hi a va vulavuli, va hemba. A va hemba. Vo yiva, hina ho yi tirha, se hi na Vo mali. yiva, hina ho tirha, ho hustler. Se swi kona leswi. A ma Ene xiximi. loko a yi ze yi twa cash leyi yi kona yo, ya tikomba. Ah, mali yi kona. Ah, swo vona mali, va Hayi, vulavuli. a hi va hundzisi laha. Va ri xikatsi ximbindimbindi wa ngo phosa xa mina xa wehe xikwenu. Oh, i mali. Yima ta va hlamula kahle. Va vula yindlu. Va ri ximbindimbindi xa loko sikwini. Ngoma leyi. Tani mi hlamula lawa. Loko i akile i hetile. Mina kahle a yi phikizani mina yena. Ku na leswi swi endlaku vanhu va ri hansi ya masikwini. I na muti na yimisa na muti n'wana wa dadewethu ene na two wa switandi mina mina ni byela sweswi. Ene leyin'wani muti na ku a ni akela vatswari hala. Wa swisisa. So a swi lavi ya. Ene va ri wa nga na ring. Se a mi ri hi mi byela a swi bohi ku hi mbala tiringi hinkwenu. Swi nga endleka na mhika ya vona byela ku mbala ringi ta kota ku vonaka halaya. Va kona. Ene mara ringi a ni voni ku ri swi nga endleka loyi ni nga na yena ku a nga yi lavi so. Matwins a swi bohi ku fanele hi jola ndhawu yin'we loko ku na jola. Matwins i swiendlo swa hina leswi mi swi vonaka triple T ku i the twins ma swi vona mos. Kahle kahle fanele va swi twisisa ku ri evuton'wini matwins hi hanya swin'we hi so but a hinkwaswo hi nga ta swi endla swi va so. And na hina na n'wi va baby ku tshama ni twa n'wana ku hina hi rhandza va baby loko hi gangisa a swi teke ka inbox. Ya ka inbox na mini ya kwalayani a mi ri hi mi hindzisa kwalano. A hi byela loko ni ndla xilo ni ndle xilo mina. Loko ku ri mina ni gangisile ka inbox or ni nghenile. Ivi na minita. N'wi byela ku hani bunela Thomas i nga ku ri kasi n'wa mina mo ri humana na. Why lava van'wana i nga va vula va ku inbox ya ku lowu wa kota ku ni boxa lowun'wana mi to vula yini? Va yi twisisa mhaka leyi. A hi byelana na ku ya ka va baby hina. Swa kotlana sweswi ma swi twa musi. Na ku swo tala a tshama inbox so inboxiwa yena mo inbox vo n'wi. Ma fanele mi swi tiva sweswo. Ene mi nga chavi inbox mi bya ma rhandza va cheese boy ta ka bunkeni. Ku handziwa cheese boy. Va fanele va ka Facebook va vula va nge va nge loko ko tlhatlhe hi khome hlangana hinkwayo. Va nge lunghi. Hi na malamulele hinkwayo. Ka tlhatlhe hi khome hinkwayo malamulele magiyani hi va losa hi va losisa laha ka hina laha. So mi nga chava na dadewethu Triple T hi kona a ya ku mi update sweswo ku hayi loko mi swi vonaka van'wani va ri hayi loko hi ni inbox to hayi mikotlana. I vana hina la tifulisi mi hleketa njhani kahle kahle hi n'wina a mi langa kotlana mina mi hleketa njhani? Hi le vuton'wini hi ku hanyeni vana va dadewethu. Ma vona loko the Triple T a yivi hustler ho tirha. Ho tirha. Hi nghena hinkwako n'wana mhani. Laha loko ni vona business ku ri loko endla xilo ti byeli ku xi ta endla. So that's why loko hi pride hi xava mpahla yo durha, hi xava timovha to durha, hi ndla yini aka tiyindlu. Ho tirha. Twana, I mandla. Hi na Triple T. Yes. Leyi yimelaka Twins Team Tom. Yes. Ive un'wana na un'wana a va na business na sayitini. A sayitini. Ku nga na Mabruk Group of Companies ya mina. Ku nga na Magezi, Mumra, i Tombstone ya Twin. Ya mina. Leyi tirhaka Tombstone ya mina yi tirha ti-property. Ma swi twa ni? Yes. So swa tikomba ku Triple T le ku hasileni and a hi swona ntsena. Swi tele ngopfu. Mi vona na masiku yo tala tikhaboha to tala mani. Hinkwaswo, vo Jomo so dya ti-K F C na bolo. Ene va ve ti-billionaire va masingita sweswi va nga kula se hina swi nga ha tsandza njhani? Na hina hi lava ku fika kwalayani, hi nghena hinkwako. Kambe sweswi ha fika ka vo 3M sweswi ne? Ka mina na wena ka millionaire loko ze va na 3M ne? Ya, loko mi Se loko ze ni va kwalano, Loko hi nghena ni fika kwalano. Mali yi kona. Mali yi kona sesi. Mi ta vona ri khale, Mali yi kona, Ha ti boy. timovha ta business, mi ta vona tona hi khandziya tetiya. Hey boy, mali yi kona. Hi sesi. Hi ri Zaka yi kona la. Mara a yi dizi. Hayi, dizi wansati mina kwalani ha mi nga ni hleva ka 100. Futhi a yi fanele mi hundzisa kwalani mi ba mi ba mi yi mi ba Hayi, mali loko ku diza ya swi hela ka ti-airtime ya pizza. Kwala ya ku diza wansati hayi. Hayi, leswo ta hi 500 na vana hina vana mina 3 na loyi na 3. Ene mhaka yo tsema tsema ri khenta khenta na rona a ri laveki, a ri tirhisi hina. Hayi, hayi. Hina ho tirha. Hustler. Hayi, futhi a hi chomani na vanhu vo tsema tsema. Hayi, ni chomani na vona because va ta hi chela swa vona swo tsema tsema. Hina ho la ku tirha lexi. Ni pfuka mundzuku nampundzu hi hleketa business a nghena ka yona. Ni ya ku luzeni ni ndla yini mara ta va ni nghenile ta va yi zamile. Mara mara ina mihlekisani? Vula ma. Ni va vona maka sweswi. Va tele musi. Ya mihlekisani kahle. Kasi ku na ntirho wa vana, vana n'wana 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 mhana yena. A va hlekisani lava ni lava hi hambane na vona. Ni vula mihlekisani loyi maybe makhwapeni. Ni vula yena. Ma makhwapeni xitsongo swa rhuketela ni swi tiva va ku makhwapeni. Ni na vona, ni na 2. Mina ha va te. Ni na 2. Ene va diza mina hinkwavo. Un'wana wo le kwihi? Un'wana wo le kwihi? U Mabushu. Lowun'wani? U ma, va ri kwihi la? Ka Mashu, ka Mashu. Mzulu. Kwa Mashu, oh, kwa Mashu, not ka Mashu, kwa Mashu. Ah, so never maswa fana. A swi fani. Machangana kahle na marhanzi, machangana mama na mahle, ma, va tiva. Swa fana na mazulu ma hlevana kwale ka vona. Se na yehe tsutsumile ku ta ka michangana lawa. Na wese va ta n'wi landza machangana, va ta ku fika n'wi byela ye i kumela bari yin'wana yale A ni tshama ni jona munhu mina, va ni landzelela, va swi tiva ku ri a ni wu tlanga, ni faka micisi xo sungula. Hi tlhantlha nhloko. Tlhantlha nhloko, i ku delela no delela, tlhantlha nhloko xibamu ni wu kwala. Tsamanisa ka radio ku tlhantlha nhloko. Va ri va ku tlhantlha nhloko ene mara vhela tlhantlha he. A ni nga vulangi ta n'wi tlhantlha yini xi xo xa tatisa a ni na video leyi nga yi endla le Palms leyi ya ta ku tlhantlha nhloko leyi. A vhela ni ta n'wi tlhantlha yena, ta n'wi tshika loko a kusuhana ni n'wi tlhantlha. So na vulavula, hayi ku a ni vulavuli, ni vulavula ngopfu, mara swo tala ni swi veka laha i va nyiketa yena swi haxa, ma swi twisisa nyana ne mi va na mi. Mara vanhu va ka hina, the Twins, Triple T, mi hi rhandza ku hi hleva na problem, a swi tivi ku va nga hleviwa everyday. Hi vulavuleni ku mi hi dumisaka lava va nga hi tiveku, and the more mi hi dumisaka lava va nga hi tiveku, ku ri mi le ku hi xaviseni ka vona ku va la tiva ku hi ndla yini. Because loko munhu luwa i la n'wi nghena i va la hi eda kasi vanhu va n'wi hle vo ndla yini, a kuma ku yena munhu luyani wa tsaka mina. A nga voni swona leswi ya vona va vulaka swona, i vhela ndla a hi tiva. A tona vito ra khumuzela va kwala hi lani lava kona. N'wa hi twisisa. A tona vito ra swa va ku ye. Laha a nga ku swaswametiwa mphakati. So ma vona ku ri nga hleviwa u hanya na mani. Mara mi hleva mi pfa mi hleva mi pfa mi wisa. Mpfa mi swa kahle, mi lava ku fana lava va blind va tirha. Hi ku hi nge mi xaveni mugaya mi kha mi hi hleva kha swi twa. Ma yi twisisa? Ya no, swi kahle, mi pfa mi hleva swa kahle, mi vula ku ri ha vona va tirha he. Ha vona va tindlela va tindlela vito. Phela mi nga rivali hina a hi dumisanga Facebook. Facebook yi nghene loko yi nghena a hi ri. Ah, 2000 hina hi ndle Facebook 2009, hina hi sungule swi 2002, hi ti endlela loko ri xigazeni a hi tata maketa swa Facebook, swi fika swi hi kuma ri kohle hi tirha hi yona so. Swa vuntlambi naswona mi nga rivali ku ri uza hi va na Triple T Marketing and Promoting, i khampani ya hina. Before hi pfula a hi dile leswi swa ka tinqambi, that's why mona ka madala bijani hi ri busy khome ti-post. Ka mapurisa nga xibombi. Vo tsokombela, vo sasekisa, a kha lona swona ka phusha swi tika n'wana mhani. Mara i nga rivali leswi ku mina na dya ka wena na yena ku saseka. Hi kombe ku vutisa, wa dya ka mina na? Va swi vule ku vuleni, va hlava va ka va hlava va ri Timothy hayi. I mali a dyaku la? A va vuli ku vulavula leswi swi vulavula wena, va lava ku na dya mina. I dya ka vona lava va group ya wena, na mina group ya mina nkarhi yin'wana hala sayitini va vula na mina ku hey, ha thomo wa hemba. Group ya wena va tala mi ta vona. Botana ni vula vavasati, vula vavasati vanuna va nghena vavanuna botanani la vula va baby sweswi ku ri ha impela i mani a dyaku, vulavula ntiyiso. Hayi, a wu dyi la hi boti la min cheese boy wa ni vona musi. A ku na cheese boy ya next. Cheese boy and va vula na va bila ni tshamaka na vona, va vula ka wena xe a ni vuli vanhwanyana, ni vula majita. Ya mara ni twisisa ku munhu un'wana na un'wana i na vanhu va yena, so se ya lovola rini ndoda? Hi karhele na ku jikajika, fa ya lovola. Kasi ni lovolanga, na lovola ngani? Hayi, ni luyani loyi nga tshama hi gega hi December ku ya dya khisimusi yini. Oh, ey, wa tiva i mara na gegiwa he xini. A ku ya dya khisimusi, a wu lo n'wi twisa ku vava. Eish, se ku ya na va dya khisimusi ano hi tlha hi tsaka, hi tlha hi ri hi dya khisimusi hey. Luya u n'wi twisa ku vava, hi pfule mavanti ka movha leyi yo durha 800,000. Eish, wa yi pfula na halala se ni ya le million. Mara impela wa tiva evuton'wini kahle loko i nga ti timhaka ta wena ene nge tshiki Facebook hina mhaka ku ri vanhu va gega. Hayi, Facebook a ka munhu leyi hambi i ta gega namuntlha, minduku wa ni folowa. Hambi zama ku yi report va tsandzekile. Ah, minduku a tlha hi folowa munhu wa koho. I vutomi bya koho, mara hi le ku hanyeni. Ya cata rini vona buta va nga cata wa u ka luwa u lo humesa mali va ku ka lunga kana yena sweswi ya cata rini? Ya ni ta cata. U ta mbala ringu va ta to va nga hambanyisi wasa swa fana mara ya mbala va ta va swi Timothy wihi, Thomas wihi. Ya mara a ni na swi lava munhu loko a cata va budget kahle, na ku fanele ku cata hi ti. A ni ta ku pfuna. Mina na ku cata hi ti va ri ti flama va ri va ri hi ti private jet ti lenda kunene Polokwane. Mara swa fana kisalaku u ta vuya hansi musi. Ah, hinkwenu swa fana no vula mara ni cata kunene nga zi swa tiyime swa private jet a heti kunene swa bazi ri kona leri rin'wana ri kona, timovha ti kona, ti ta tirha ta Triple T timovha. A ni fanele va xava man'wana, fa ringetela. A swa hi boha, mali yi kona. Mali yi kona, fa ringetela two, u ba two na a fa na ba Sprinter. Za 22 ne. A fane ba Sprinter sweswi ku va n'wina mi hi support ku humelela ka hina. A tshikeni mona vanhu va ka hina, hina vanhu va ntimeni loko valungu vo famba la hi nge pfuki hi ya hlupheka waya because a hi pfunani, a hi rhandzani, se a hi endleli ku hi zamana mani. Ni loko mi lava ku pfuniwa ti-business, mi ta mi nyika, ta mi encourage ku endla lexi na lexi lexi ta dya. A nge ku pfaleli. Un'wana sweswi ta fika ku ha la ku van'we a retire ntirhweni, la ku xava movha, nghena ka Uber, ka ha ri na mali ka Uber xem. Ah, ku hava. Mina ku wa ka na mali endla leswin'wana. Va ta ku tekela ximovhana xa wena n'wana loko u teke xikweleti. Endla leswin'wana or mi ta hi vutisa hi mi byela. Yeah, that's why hi ri na triple T transport service. Long distance. Ya timovha to swi dyaku hi swona swi nga swi pfunaka swi sweswo n'wana madala. Ene nga xavi ka vutisa hi ta ku hi ta ku hi ta ku pfuna hi nga lavi na peni futhi. Wa yi twisisa. Peni ta hi nyika loko se hi la ta ku hi ku maketela ya. Ya so n'wana ma swi twa vana dadewethu vana va hani vana va tati. Ya. Eh leri ni vulavula va ri mina va ngopfu ni nyika wa chasa sa va. Ah swa fa nwa mati nyana ni lerisa nya marha nyana ngopfu sa va vulavula nga ku ri. Ah ni va ri mina vulavula ngopfu. Talk I talk too much, talk too much. Ba na nghoma nyana ta xinyori nyana ti tona. Ku na track leya Kenny Bevu liya ya mali wa yi vona yona? Eh ni twa nyana. Wa ta yi vulavula yi vulavula hi vavasati lava i tovile na tshama ni yi tsaka Facebook ni ku hey i twa munhu a ri kaya u twa ku ni hoxeli mali se swa ku twa sweswo swo ni mali vanhwanyana xi ri kusuka i mali swa loko hi fanele hi hoxa. U hoxa hinkwaswo. Ina loko kwalano. Mara na yi na yi tlanga. Ya swi famba njhani kwalano? Ma yi vona triple T. Ya. Hi vanharhu kwala hi helerile. Hayi ku na va triple T vanharhu ku na Themba tirha ku nghena ngeni Themba la. Loko a lava ku nghena Themba a tisi mali ta tshama hansi hi vulavula. Hayi mara a nge vi la hi ta ve kwale hansi maybe 5% nyana at least. A ta swi nga fani. Hi ku a ya hi ku ani a nge ringana ti-founder ti-boss phela. Ti-boss. Mara nga n'wi endla i yini foni yale? I A10. Yo lewa. Oh, i P30 okay. Wa P30 wa penga leyi le P40. Oh, le ah that's the way ku ni swa masiku lawa. Le ku ntoto ntoto. Eh Elise na imani music. Okay. Kenny Bevula. P40 tlange P40 hi twa ku yi ndise ku yini. Eish. Vana va dadewethu, vana va Squeezer, vana va Hani, the twins brothers kusuka ka Bungeni ka N'wamhanzi ka njhaka njhaka. Vana va dadewethu. Ya, hina vo duma ku hi khoma vavasati vo saseka ka ndhawu leyi hinkwayo. Va fika va koti ku gangisa vafana va ti gangisa. Va vula kwalano ya. Ah, hina swi tivaku. Ayi, a wu se suka. Kenny Bevula. Hayi, u ta le. Ni ta hini? Tana kunene lomba yo ta ta tlhela loko joka nampundzu. Ha se sama nhlangana hlonga ni tleli wena ni lomba yo ta yo ni ta kuma yo tlhela loko swi ndlise ku lavo joka hi lavo joka yini a ni joki na wena mina ni nge ti ni nkarhi wo fire. Sendlini xigazini. Eish wa tiva. A yi fiki level 1 ta cina. Ni tshama lava mali ku xewetiwa lava mali ku ndasi ko tala lava mali lava mali lava mali a xi kona xa mahala lava mali lava mali a xi kona xa mahala lava mali lava mali ku xewetiwa lava mali lava mali hambi ku inana lava mali lava mali ku ndasi ko tala lava mali lava mali a xi kona xa mahala lava mali. Ngoma leyi vula ku ri a swo rhandza swa ri kona lava mali. Ho lava mali. Ho tihanyela. Ho xaviselana. Ho xava ku ri a ta a lava one round a ku i lava 200 fanele n'wi nyika. Leswi swa ku ta n'wi khomela kwalaho va ha lava swona va lava mali. Va yisa sweswo masete wa sula la ka Facebook. A ni va swi vona va nandziki phela se swa fana i ta ku jolela yini ku namuntlha mundzuku ku swi swa fana. Vo sosometa va famba. I va ku vula mi ku hey na hi ha dele. Mara va swi kona. Ulava yini? Ulava mina kumbe ulava mali? Ulava yini? Ulava mina kumbe ulava mali? Ulava mali kumbe ulava mina? Ulava bifu kumbe ulava mali? Ulava bifu, ulava bifu. Ntwa tin'wana ti kuma ti famba nga vuli ku va na mali a swi vuriwi a vula hina. N'wana na wena hanya vutomi bya wena wo swi nga ta i swi vulavula swa kahle va nga swi lava van'wana vanhu. Ya hina hi na mali. Mali yi kona. Mali yi kona hey boy. Mali yi kona. Again mali yi kona la. Hi ku loyi a hi munhu swa fana n'wana mhani wa miyela va ku hleva. So va vulavula va endla leswi. Hanya vutomi bya wena n'wana papa. As long as talk dinero ye vulavulaka. Hayi hayi. Sosometa imali. Yo yi yo ka yi nga humi. So ene mi nga yi blame ku why yi nga humi. Swa hina. A va rivali. Leswi ta humesa hayi. A va rivali ku huma a yi humesi mali. Humesi hina mali. Yeah. Bifu, bifu, bifu. Activate, mali. Activate, activate, tiveza mali. Activate, tiveza tana. Niriveza, humesa mali. Humesa tana. Niriveza, humesa mali. Activate, tiveza tana. Tiveza tana. Tiveza tana. Ashikona shamala lava mali. Lava mali. Ashikona shamala lava mali. Lava mali. Kushewetiwa lava mali. Lava mali. Ambe ku inana lava mali. Lava mali. Kundasi kotana lava mali. Lava mali. Ashikona shamala lava mali. Era dinheiro, mali. Tala twishurise lava mali. Lava mali. Nisiyabana kaya lava mali. Ayeye. Ni leswo hi be repeat, yi ta repeat hi yoxe. Kenny Bevula. Hleketa xigazeni, xigazeni. Kece kece hi ba hi khomile. Hleketa xigazeni. Hello. Ayi, awusesuka. Ni suka ni ya kwini? Ni nga ku bayisisa ku yona i secret. Loko se Tala krem. kunene lomba yo ta tlhela wo joka nampundzu. Se tshama ni hlangana Ya, tshama na Triple T. Hi lava ku ta TV ya hina ku nga ri khale. Ya Triple T TV. Lawa ndi ya, mi ta yi vona. Swi nge he tsandzi sweswo. A futhi swa hela ku ri khasi yi planiwile se ni swi hi busy ngopfu hi swona, hi busy swinene. Lawa ndi ta TV ya hina nga ri khale. Ya. A tshama ni ta nchumu xi hi tsandza hina. Hayi. Khampani ya printing hi buildile school 100% sweswi. Tshama ku tele valungu, no, hayi vanhu va ntima xanga support. A xavisa swikipa ka Facebook hina. Leswi ko va just Ko va just marketing hina yo tshama yi nghena. Na ti-website ta hina va Google ku va nghena kona. Ivi sweswi hi brand liya ya timovha ya transport ku ri Triple T. Timovha ka xavo hi Triple T. Na movha ya mina na movha ya ta Triple T. Va swi twa hi branda. Se ku xi nga le hlula ku hina. Leswi hi ya ku branda liya ya maburuku group of companies. Ya property. Ma ku va ri khale se ka mi kuma property ya mina. Ivi hi ta ya Thomas ya Tombstone ma yi vona yi sungule yi kha ku endleka yini. Sungulile, mi nga vona. Loko mi lama ri jai, ene a tshama a robi munhu mana dadewethu. Hayi. Ene a teke mali ya munhu hi nga endli ntirho wa yena. Hi teka mali hi endla ntirho. Lava hi poyila va ku hi va rhoba va hemba. Va vone rhumo la ku va la ku hi wisa va nge A ka endli nchumu. payroll ya Triple T munhu loyi a hi n'wi tivi. A hi n'wi tivi. Mi nga hemberiwi, a tshama rhoba munhu hi. Hayi. Yes. Swa hina swi straight so. Na hina swi hi ti hambi wa ti hakela, ku na lexi hi hakelaka. Tshama swi ri straight swa hina. Hi na pay na hina ka Triple T. Yo. Mali yi holaku. Ya hola na hina. Ene hola mali yo ringana tiboso hinkwenu. Ah, vele swi tshama swi endleka sweswo, hi nge holi yo hayi. Ene a hola xem, o ku ya nga jumpisi. Company Triple T. A na hola. Payslip mina ya pini hakelaka. A hola, o ku ya nga jumpisi. Ya, ni nga ku hakela wena kanharhu wena. A mara mali a yi humi kwani yi leswi nga na swi pilanaka swa mimiti na vana na mindyangu, swi tele ngopfu na lomu hi tshamaka kona ka durha yo. Sesi lexi sasekile na xi tolatolanga ku fana na vanhu va tivaka xo va kahle. Phela ku i luma rimu ngoma leya beni va ku luma ri tivisa a va ku vula wena. Oh, se va vula mina. Eh. Phela beni la i ba tinqambi kuloni, mina ni nghena ku ka tinqambi, mina u xikela wa tibuti tinqambi. U lava yini? U lava mina kumbe u lava mali? U lava yini? U lava mina kumbe u lava mali? U lava mali kumbe u lava mina? U lava bifu kumbe u lava mali? U lava bifu, u lava bifu, u lava bifu kumbe u lava mali? U lava yini? U lava yini? Malavi befu befu, lava mali, ni lava mali, alaswa befu befu, lava mali, ni lava mali mina, ni lava tende tirha mali vesa. Teka bifu, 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 teka bifu, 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 bifu. Ativezi tiveza mali, ativezi tiveza tani, ativezi tiveza mali, ativezi tiveza tani, niriveza humesa mali, niriveza humesa tani, niriveza humesa mali, ativezi tiveza tani, tiveza tani, tiveza tani. Para. Ma loko president wa announce 15 ku swi hela, business ya hina a yi endla, a yi yimele ku yini? Oh, vele hayi vele. Futhi a yi endlela joni hi manyana, hi endlela kaya ka Momis. Ka Momis Place, ya. December. Tinqambi tetiya ti ri kwalaho, hi nga eda tin'wana. Ya, hi ve endla ku ri festival straight, hayi hina business ya hina yi jumpiwe December. Swa fana n'wina ho to mi vitana na mi nyikela na mi hi nyiki sa na mi chumu ka n'wina hi ku mi tlhe mi hi na tlhe teka mali ya tlhe hi swa ka n'wina mi yi dya kwala. So hayi. A ku na ti-farmers to fana na hina mani, va nga ndla swilo hinkwaswo mani, ene a hi phikizana na vanhu hina. Oh, yeah. Va nga pfalapfala va hi siku ra the twins, mara no one a nga ta lungha. Va rhuma rhumana. Va rhuma, hayi, va khopana futhi hume ka swona a mani. Swi hi chavisi leswi loko na ha khome lowani, a swi nge chavisi. Na mi ku na ha khome loyi. A hi tshembanga van'wani lava hi tshama na vona just ku siku rero vo ta ka hina. A hi Futhi tshembanga munhu, hi tshembe hina hi hina. basa na ri two hina. Triple T. Ah, futhi a hi koloti munhu kwala nga ta n'wi swi ha kolota hina. Ah, hi ku hava. Lava lavulaka n'wi swi ha kolota u hemba, n'wi byeleni a tata ta hemba ku fanele va nga ni saka le. Oh, awa, futhi wala futhi va ndla kantsana. Kunene lomba yo ta tlhela loko joka nampundzu. Oh, a ndzi se tshama ni hlangana swo nga ndleli A- wena, lomba yo ta yo ni ta. Xava ngoma xava. Ni ta hi xava fane hi maybe ni hleta ku hi xi teka. Xi yisa ka makhongelo ro ka ya. Ka Dumi. Xi kahle, xi hlanga xava ti ni ku xi hleketeni ku ri yi mane yi ba ni twa. Ka real yena. Ni ku zama ku yi banda Va yi lombe movha liya, eyi ku humesa xikokola swi ndleka swa le munhu loko a passenger so or munhu a lombe movha a humesa i lava ku voniwa ne. Eh, no, na ku tolovela. A hina loko se hi tshamile ka timovha ta vanhu, hi tshama hi ku hi tlhe hi rhomba. A ni swi koti futhi. Hello. A lowu nga yi kumi, hayi. Ni suka ni ya kwihi? Mani, hayi na. Hayi. Ene mi tshika leswo swo vanhu loko va kha va hi gega ka ti-Facebook ta vona, mi yi share, mi share swa business ya hina kha mi nga share lawa. Swi ni borha ngopfu leswi, ene wala van'we va tshama hi kota, va tshama na hina. Ya, n'we mi tshama Eh, ta na vona hina, mi loko ya nghena ka munhu loyi, vona ntsena vo tshekatshekeni, mara minduku ya mi kota. Eh, loko endla swa business a mi share. Wo n'wako. Yini or ketela ma. Vana va loyi. Oh, va tiva va bora njhani ka? Ya. Endle a wu rose ngiri wa tiva. Yini simu ra kona? I Changani house yini? Mara mani xiwa Queen B wa xi tiva ka. Ya njhani ka sinda? Endle. Laha ti khomanini tingwenya la. Kambe misa loyi hi sungule ku hlangana hina xigazini. The twins. Yeah. Va swi tiva Va fika namuntlha hinkwavo, hinkwavo va fika namuntlha. Va nge byeli nchumu. Va n'wi tivi priest, priest tiva hina. Ya, va nga dlala yini? Va ta va A famba na va xindendefu. Eish, va tiva mara huma kule mfo. Ah, huma kule. Va sasekisa. WhatsApp hi mfana ta ku byela yini. Ya. Loko hi ba tsokombele ya nyuma nyuma makhelwani. Va ta ku mali ya phela liyani komba ku hi nge swi vulavuli va ta ku se hi vulavula so. A yi teka song of the year, a yi teka best newcomer, mara ku va kona kona. Va phenipheni huma kule nghozi swa Hey, va Pheni va tiva sungule na hi sungule laha. Wa ta nhleketa loko Orlando ka ni va ka mamchangana no swi tshama yo va fana na mina ku ya. Va kule. Ntlhambi la nga yi tivi hikuva nga swi lavi ku tivisa ka ku tivisa. Ya la khale ene ta ta. Va Murisi, va Murisi Shabalala. Mshengu. Sweswi Mshengu. Va na va Gezani Thomas Mzamani. Na Xigwiki va tshama le ka Gezani Thomas Mzamani. Va body ready. So huma laha. Va pita magolongono. Yeah. Maroy Chauka bali ya mahema Tsonga Machangane. Mane va hi tiva hi. Before ta cinca ta bati ta Changana. Xigaza. U avele Chauka Xinghalani. Yes. Na va na va team man lowa gyalwa. Va delete Richard Macheke. Eish. Vo delete Masa Bermuda. Yeah. Vo delete Peter Hlungwani. Eish. Va Chowe Barole. Chowe Barole. Ey wa tiva xi bali ku Morovasi. Va xi bigi. Xi ku ni hakeli Morovasi na ku ya kaya. Eish. Nga ri va na Dr. Joe Shirimani loko va vuya le ku cheriweni va hlangana the twins. The twins. Yeah. Ya loko va ta bala va ngoni va ndawu. Before va ta ba ti-banana. Before va ta hlangana lavan'wana. Hi swo sweswo. Mara ni fanele ku off ti. Eish, nkateko. Iman. Ah, n'wi hlamula ku cinela. Ya, hi mata n'wi hlamula ka ndhawu. Mani ba music. A nge bi music. Mani ya. Bombo bombo ngadi ya rangu. No maya. Ah, kamara karlwa tu beka music. Phela loko hina lo nghena hi nkanu. Oh, olovi. A zama ku yi pfalela kuma ku yes se bohe kule. A swi pfalerisa leswi futhi. Swi vona ku ala ku tlhereki byi ka leswi mbirhi swi kapakapa kuma ku yeah hinkwavo va losa swi vona ku ale ti bola ra n'wamambi. Ku kapuwa ngopfu. Hina va ri kahle a va dume kha a va ri kule. A mara va nga ta lunga. A va ri kule, a vona vhele a va. Swi kuma ku na a hi bohile hi tlhe tiya sisi. A lo tiya xa. A hi bohangi va ku lo tiya. Ya. Ivi hi teka matsakisi hi n'wi nyika xigaza. Eish, wa Na Fred Mabunda hi va nyika. Hi va nyika hinkwavo, yes, ku endla swona. Na Maseve a chance. Chance, yes. Hi na huma kule mintirho hi vulavurisile. Hi vulavurisile and hi vulavurisa. The late Hings, Mr. Hings. Yeah, hi va nga endla so. Hi va nga endla so. Huma kule. Na rimi ke ku magaza ku pfuriwa xigaza ku ti-twins. Yeah. Yeah, yini vutisa ku ta hi khoma mic loko yendonda hina ri mapandzo ya khale ni nga tsada swilo leswiwani. Huma kule. Ati ngoma ko leyi lavaka wa yi nga chayi. A xi le kule bana leyi wa geza ntombazana Mzamani va ehleketa. Wa tiva hi huma kule ngoma leyi wa. Wa. Ya 2000 ya. Ya chava Joburg n'wana mani. A ku yimbelela Maswa Bermuda la. Va nga tivi nchumu. Mhaka leyi na hi ti endla hina yi huma kwihi? Kula hansi laha hi va ngoma leyi. Kula hansi ka laha hi va ngoma leyi. Ya ne. Ya hi mona hi ta ha vuya sweswi. Hi vuya second round. Triple G TV sweswi. Bye bye. Ya bana leyi ngoma yi ku byela ku mina loko va Triple G hi endla hina.